Ngingahambela besiko ngingahambela besiko. Impucuzeko inendondo ekwenzele yona bese kuba i-certificate. Mina kodwa ezulisemeje kubuka amambulana ogida bayishoyo kwenyembe. Angikufake lemkhele. Kwakuyimina. Ngiyagoba. Awukhostanga usakaze usiya ngengoma. Wenza imanga. Lehlelo lolwenza ukhozi FM lube namandla. Enthatha khubeka unyuke phezulu. Angazi noma ngithi it's not over until ufike phezulu. Asindike ihlombe elikhulu sikizele shama khwela. Umfoka ngobe. Umthiya lo emakhuluma ngemvunulo yabantwana isilo stele phansi kotheme uyowenza imvunulo ende. Kwethu sikhoma uphapole gwala siyakhanya ngawe ngicela ukuza umsindo ebingelela.
Hallelujah.